Gyda'r tymor wedi newid, y Gwanwyn wedi cyrraedd, i ni wedi cael gwared ar dillad, yr Hydref a'r Gaeaf. Ond, fel i ni'n penderfynu beth sydd ar trend, beth ni'n mynd i brynu yn y siopau. Wel, yn item heddi, ni'n mynd i edrych ar trawstoriad o gasgliadau'r Gwanwyn. Yn draddodiadol, pan ych chi'n symud i casgliadau'r Gwanwyn, mae'r dillad llawer mwy ffwrdd â hi, llawer mwy ymarferol. Ond tymor yma, ni'n gweld tailwro ar y blaen, a hynny ar gyfer y merched a'r bechgyn. Beth sy'n bwysig i gofio yw bod y tailwro hynny mewn defnyddiau mwy ysgafn, ac wrth gwrs, mae'r lliwiau yn ffres. Mae patrymau blodeuog yn ddewis amlwg yn y Gwanwyn. Ond i greu golwg merchetaidd, diwisgwch defnyddiau ysgafn fel y shiffon, a'i gyferbynnu a darnau sydd wedi teilwro. Nawr yw'r cyfle i gael gwisgo siwt golau o ran lliw. Drwy stylo gyda crys ymarferol a trainers gwyn, mae'r olwg yn addas ar gyfer pob math o ddigwyddiadau. Nawr, credwch chi'n y bido, un o'r prif trends tymor yma yw'r micro mini. Nawr, mae gofyn bod dou beth â chi. Hyder a coesau hir, ac wrth gwrs, oedran ar ochr, ond pidwch poeni oherwydd i gyferbynnu gyda'r sgyrtiau byr iawn, mae 'da chi digonedd o ddewis o'r midi a'r maxi, a mae modd gwisgo'r ffrogau a'r sgyrtiau yma gyda sandalau neu gyda trainers. Os am wisgo'r mini, mae modd i wneud mewn stael ffurfiol neu mewn dewis ffwrdd â hi. Cymysgwch y defnyddiau, brethyn, denim, crysau tŷ slogan, i gyd yn gweithio'n dda. Mae'r gilet heb os yn ffordd gret o ychwanegu elfen gwahanol i ffrog hafaidd ac yn mynd i fod yn ddefnyddiol iawn yn y cwpwrdd dillad trwy gydol yr haf. Y ffrog yn gret gyda'r dydd, ond mae hon digon stylish i wisgo ar gyfer achlysur bach mwy arbennig. Mae lliwiau llachar yn wario ran amlwg yn holl gasgliadau'r stryd fawr ar hyn o bryd, a fel gallwch chi weld, mae hwnna'n berthnasol ar gyfer y bechgyn ac ar gyfer y merched. Nawr i'r bechgyn, y jacedi sydd yn dod ar lliw i'r casgliadau, yn ogystal â'r crysau lle mae'r patrymau trofannol yn gweithio'n gret. Ar gyfer y merched, mae'r patrymau tipyn llai o faint, ond y lliwiau llachar yn gweddi jacedi neu blazers gwyn yn berffeth. Y gyfrinach yw pan yn dewis y lliwiau llachar am y tro cyntaf i fanteisio ar y sales. I chi'n cael arbrofi am bris resymol. Gyda'r jacket yma, mae jeans glas tywyll yn creu delwedd smart, bach mwy ffurfiol na'r cyffredin. Yn rhyfedd iawn ar gyfer y Gwanwyn, mae tipyn o'r defnydd brethyn bwcleu ar y stryd fawr, rhywbeth byddwn ni'n meddwl gwisgo yn ystod yr Hydref a'r Gaeaf, ond y darnau teilwro sydd yn gweithio'n berffeth yn y defnydd unigryw yma, a'r gwyn yn sicrhau ei fod yn stael sy'n mynd i fod yn hir dymor. Mae gingham yn check sydd yn nodweddiadol ar haf mewn lliwiau pastel yn creu golwg ffres, ffwrdd â hi, llon sbri. Unwaith eto, mae blazer gwyn yn ennill y dydd gyda'r olwg yma, yn adio dimensiwn gwahanol i'r olwg orffenedig. Mae'r gair diniwed yn un sy'n cael ei ddefnyddio yn y cylchgronau trwy'r amser ar hyn o bryd, ond beth yw ffasiwn a dylanwad diniwed? Wel, siapau syml. Patrymau bloc yn rhywbeth sydd wedi cael ei dylanwadu gan y 50au. Neu wrth gwrs, defnyddiau sydd dylanwad crefft arnyn nhw. A pan ni'n sôn am crefft, ni'n meddwl am pethau sydd wedi creu crochet, pethau sydd wedi gweu, neu pethau sydd gwaith pwythau. A dim ond bod chi'n edrych yn ofalus, mae digon o enghreifftiau o'r styles diniwed ar gael yn bobman. Nawr, i fi wrth fy modd â crochet, ac ar y cyfandir, i ni'n gweld y crochet yn cael ei wisgo yn ystod y tywydd twym. Mae'r 70au yn amlwg iawn yn toriad y ffrog yma ac yn edrych yn hollol stylish ar gyfer diwrnod braf. Os ych chi'n un sy'n moyn dewis patrwm trawiadol, printiau bloc yw'r dewis orau, yn defnyddio lliwiau a defnydd sydd â twtsh o'r vintage. Mae'r olwg yma yn wahanol iawn i gweddill y stryd fawr, ac felly yn creu statement unigryw.